Ka YouTube channel in ra lengtu u le nau nan zaten nan kut nem ka lo kai. Tuihsun ah miphun lungrualnak le ṭhansohnak lam hoi a part 2 lo len a karbak pahnihnak kan rawh khawm ding ih, mizan sun lamah a liamcia caan ah miphun lungrualnak le ṭhansohnak taktak kan neih theinak dingah thuam pakhat rori hi nei thei sehla ti thuam a thupit zia thu kan sim zo ih, tuihsun ah cun a karbak pahnihnak ah sim ka duhmi cu hrinhnam tete kan um ih, cumi focus si sawn loin Falam pumhuap focus sawn in ih kekar khawm sehla ti kha lungrualnak le pumkhatnak kan neihnak dingah a thupi zetin ka hmu. Ziang ruangah ti si len, hitiin ka von ti ding ih, hrinhnam kan thlauthla thluh ding ih, kan hrinhnam kan tan thluh ding ka tinak a si lo. Ih kan hrinhnam tete kan danglamnak khal hi hminsin tlak a si. Amah lawngte cu hrinhnam fate kan focus ding ih kan Falam mi sung ih kan pa le kan nu le pawl ka von ti ding. Ih hrinhnam von sal ringring khal hi a nuam lo ih curuang ka ron sal lo mei ding. Falam sung ih hrinhnam tete a ummi, hrinhnam tin ih kan nu le pa kan rinsanmi pawl khi Falam pumhuap ah tel ngut ngat lo, Falam pumhuap ah cangvai ngut ngat si loin hrinhnam te ah le lu le ban ah a kilkip ih kan cangvai tikah thlirtu le Falam pumhuap ih rak cangvaihnak kan zoh tikah a ti ṭhuan awk a cakter lo ngaingai, lungrualnak khal a kehsiater a si. Curuangah Falam miphun duhdawt taktak ih hmailam thusau ruat in ih Falam hrangah ruahmannak kan nei a si ahhin cun kei tla cu ka sawm awk duhmi cu mi thupi cin ka si, asilole mi pangai ka si ti men loin kan miphun hrangah ṭhathnemnak ka suahpi ding a titu tla hi cun kan hrinhnam terek ah hin hrawl aw ciamco lo sehla, cule cumi hin thulai reltu, thuṭha suahpitu ah kanmah khal in tuah ding tin ka ruat. Hrinhnam pakhat khat ah focus takin ka va cangvai lun lo ding ih a kilkip ah ka va tel ding ih cule Falam pumhuap ah le ka tel ngut lo, ka cangvai ngut lo a si len thil cang thei si lo. Curuangah kan Falam lungrualnak taktak le ṭhansohnak taktak kan neihnak dingah hin cun ih hrin ih kan extreme zetnak hi kan sawh ngam a ṭul. Huat ding, do ding ka ti lo, kan hrin hi kan sinak a si ko. Amah lawngte Falam pumhuap sawn ah hin kan umnak kawhhran ah, kan umnak khua ah, kan umnak ram ah Falam pawlkom cin ah, Chin pawlkom cin ah, asilole international level dinhmun ah rual pawl ban dingin ṭhatnak suahpi ban ding kha cutiang kha kan thinlung ah um sehla ka duh a si. Mi hrekkhat kawhhran khalah hmang aw duh si lo. Mi hrekkhat Falam pumhuap ih cangvaihnak ah thuṭha hlaṭha rel thei si lo. Asilole thuṭha hlaṭha rel dingin pumpe aw duh si lo. Hrinhnam te ah sahuai thingkai an rel bangtukin thungai thlakin a mi do zawng le a mi elkalh zawng le a mi phirsit zawng le a mi cokbuai zawk, a mi cokbuai tawk hrawng ih a cangvaitu tampi kan miphun lakah an ummi hmuh hin riah a si ngaingai. Do aw tham khal kan si lo, elkalh aw tham khal kan si lo. Curuangah tuihsun ih ka sawm awk duhmi cu Falam pumhuap ṭhatnak ding vision, ruahmannak le ruahnak a nei cin cun kan hrinhnam terek ah hin extreme ciamco lo sehla, a ṭul le advice pe ding, ṭhatnak suahpi ding, cumi ah kan focus ringring dingmi cu Falam pumhuap in kan cak a si le hrinhnam khalah ziangtinkim ah kan cak ding. Curuangah miphun lungrualnak taktak le ṭhansohnak kan neih theinak dingah hin cun kan hrinhnam ih terek focus extreme hnakin Falam pumhuap sawn ah hin kan tha kan suah tlang ding ih cutiin kan ṭuan khawm ding ih kan cak ding, culen kan miphun khal a ṭhangso ding. Thlirtu ih a ngaitu nan zate hnenah lungawinak tampi ka nei si. Lungawi.